Хакасская республиканская филармония после карантина и летних каникул 11 сентября открывает новый творческий сезон. Концерты будут проводиться с учётом ограничительных мер Роспотребнадзора. Также не планируются гастроли приглашённых звёзд, но коллектив филармонии подготовил массу собственных творческих сюрпризов. Подробности у Петра Пермякова. Новый творческий сезон в Республиканской филармонии открывается с огромным воодушевлением. Пожалуй, подобное было только три десятка лет назад, когда филармония делала свои первые шаги. COVID-19 заставил по-новому взглянуть на привычные вещи и дал понять: никакое виртуальное пространство не заменит живого общения со зрителем. Артисты готовы давать по два концерта подряд, ведь залы разрешают заполнять только наполовину. Таким будет и открытие сезона. Оно пройдёт 11 и 12 сентября. Уже смертельно хочется просто заняться творчеством, потому что мы что-то всё время снимали, планировали, переносили, что-то репетировали. Безумно хочется, чтобы это уже был хороший, качественный творческий процесс, к которому мы привыкли. В новом сезоне даже на сцене придётся соблюдать дистанцию, но в отличие от персонажей басни Крылова, музыкантам оркестра перемена мест пошла только на пользу. Звук стал лучше, а снятие кулис подтолкнуло к творческой находке. Мы попробуем сделать цикл концертов именно вот на кирпичной стене. Связано это именно в первую очередь с акустическим, что вы услышите совсем другое звучание, которого никогда не было. Потому что кулисы, они всё равно поглощают звук. Новое звучание классической музыки можно будет услышать уже этой осенью. А ещё зрителей ждут популярные хиты в концерте на бис, сольная программа Олега Гриценко и новогодний музыкальный бал графа Орловского. А вот концертов приглашённых звёзд не планируется. Мы просто не можем их сейчас принять. Вот. И поэтому основной, скажем, такой упор, да, мы ставку делаем на своих любимых артистов. В следующем году артисты филармонии исполнят композиции Арно Бабаджаняна, проведут юбилейный концерт в честь 80-летия Владимира Чаптыкова, а симфонический оркестр презентует дебютный проект «Музыка из голливудских фильмов». В планах также ряд фестивалей молодых музыкантов и исполнителей. Пётр Пермяков, Антон Новожилов, «Вести Хакасия».